Шиндерегуню умень мирльде тыныш пурныш парнилене ветеранзине патшалых шудебешюле нехаз малых парнизем бараща. Юбилейлы шылда аслы шиндеревевізем кілізенчек цейлеші. Варшебаттыр зенречі шел бүлінде шул зерен сайраланза бұрайд. Паянхи күнділіне бірін республикара тватшырдық ронбір фронт рабулыны шиндеревші бұрнайд. Мирлі бұрныш парнелеген зене пірле бұштарынса числішка. Халлихе тыныш бұрнышын давдуза республика бұшлығын тивежі зене вғытлық бұрнышлаган Олег Николаев хужуебе азынмалық парни зен балеш себарашы. Унзыр бұшне варшы ветерани зене ширин билік пен жерденге памайышынны. Мэньбур хұрушсырлы хергезене бұқынса социалды дымрадыр жаган зен кашны ветеран байтне келіне жетсе келеші.